15. 15. Barato lang 15, tag 5 isa. Pigado TV and Vendor Vlogger Palomolok. welcome Barangay Pulunuling, Tupi, South Cotabato. So karon for today's video mga pigado, naatay himuon nga twist. So karon I have 3 peanut here. So ibebenta natin ng Manay piso isa, piso isa. 15 pesos. So kung sinong bibili nito na rider ay regalo from Pigado TV. Alright, and together with Dutch Photography and Vendor Vlogger. So kaway-kaway naman diyan, Dutch. Hey! Alright, so let's go dol. So pangita ta dol. Ari diri una. Diri una. Asa. Dang. So baligya to tag 15. Alright. So ari na mga idol. So among cameraman si Kuwag Kaug Mani, login as bindoron ba? Let's go. So tama-tama kay Mani. Mani, ma'am. Saranggis. Oh, ada si busing mo. Tulog sa busing. Paway. Ay napukaw na tulog. Mani. Noy, Maninoy. Ay, nanood to. Dito. Piso isa. Asa to? Ay, mo palit sa. Opa, imong mani. Nasa ibalik mo baligya, mani. Boss, nakoy isa yung palit ani oh. Dol, nanatay ko. Nasa ano? Nana. Di. Karere. Nakoy. Nay. Oh, kana. 15. 15. Tatlo. 15 tulog. Dili ka. Dili sa. Sige. Barato lang 15, tag 5 isa. Oh, mga idol. So first attempt, way mo dawat no. First attempt, guys. Wala. Sus, katupay mo gupili dul. Oh, so karon gani idol. Yes, idol. Kani big time ni sa Lon Padido, Malapatan, Sarangani province. So karon akong opirag man ni 20. Kasukas. Oh, kasukas. Oh, 20 o tulo ka mo 20. Oh, meron na palit. May palit na. Big time ni sa Lon Padido. Kana. Oh, ara, paliton niya 20. Oh, paliton na. Ayo palit tayo sa. Ay, napalit na. Ang atong ano? Oh, napalit na to. Napalit na. 20. Di 20 lang ang ginanglan. 20 lang. Sige, kambiyon na to. Kambiyon. 20. Oh, 20. 20. So, imo ni rider na anak ni mo na tingala ko, guwapa man. Oh, cintang kambyo. Muna yung paliton. So, 20 na. Paliton niya, idol. Paliton niya, 20. Goods. Ambi 20 niya, wey. Asa Ano na diri? Ano diri? Ay mo 20. Kamara gi sindikato man mo. 20. So, mga idol, gipalit niya 20. So, karon nangaon sila atong gidisorbo. Kay gipalit niya 20 atong mani, atong alisdan og Boss, congratulations, boss. Happy meeting. Okay, so salamat kayo. So Dutch Photography and Vendor sa yang mani. Thank you so much. Love you. Okay na. Bye-bye.